good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Pasensya na po, tanong nyo. Napanood daw ito, John. Ako sugunon subag sa kanguran ko niya na aga. Napanood daw ito ta... Gari, nagkagawa akong mga tugang kay sound sleep. Nagkaturog ako mga alas 8:30, alas 9 dito. Pasensya na po ta. Hindi talaga, totoong naging mo talaga ako. Bako hindi karaw-karaw talaga. Sorry po, pwede mag-sorry. Pasensya na ha. Totoo talagang naging mo ako niya na aga. Ako po ini, daki ako naisipan na rason eh. Bata pagkaabot ko ngunyan sa estasyon, so eyeglass ko, pigahanap ko pa. Sengko daw nga kung naibugtang sa kuyang eyeglass. Yaan pala ako, si Rarom kan tukawan. Nata daw to sa eyeglass ko, nakabararabad si Rarom kan tukawan. Dahil ko aram kung napa, no. Good morning! Good morning, Busing Chito Baldo. Gari na traffic na naman po. Good morning, Tabi BP. Marinaga Tabi amigo. Dahil ko aram, kung nata sabi nga ni, anapon ka, nanok. Ang Bicol baga kan sound sleep, nanok. Nanokon so turog ko yan aldaw. Pero nagimata akong mga alas do, na nagbaba nga ni ako. Awano kaya. Pag utro kumuklat, mga tugang alas 5, eksaktong alas 5. Siyempre, ma-make up ka. Ma-make up ka baga. Ma-kuan ka, maahit ka. Medyo napa-urod to talaga. Deman, bako kaya, Bossing Chito, dari bako kaya maray na ang rason mo, traffic ta. Deman lamang bari bako hindi siya masyadong kapanipaniwala. Dapat so ngayon, halimbawa ngayon natumba sa batag, halimbawa ngayon na flat. Araw ba ka, di ba? Mga arog tabi kada mga pangyayari. Gari arog ka yan eh. Good morning! Good morning, good morning, good morning! Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Yan, ha? So mga lugar dyan na may mga mauran ha. Okay na, nagpurupundo na sa uran actually. Bako nga ni po, baha digdi sa nguyang istasyon. Bako lamang baha, kung talagang nagpurupundo na mga tugang sa uran. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Jura Police po sa kuyang partner. Sa technical department, sa newsroom, news director, Mar de la Cruz. Sa Manibela, kasabay niya to dyan mga tugang si Boy Mata, Kaluwas Mega Force Patrol. Tatlo lang kitang ngunya na aga. Tulo lang kita eh. I don't know kung maka-report sa Jimmy. Tulo lang kitang ngunyan sa field, si Karen, si Pading Al, si Joe Marbiel, si Joshua, si Angel, buda si Jimmy, pasiring po duman sa Manila. Pigpatindir mi kan so training para sa photojournalism. Para sa photojourn, may training kaya duman na 18 and 19. May training duman sa Manila para sa photojournalism. Pinadarami tabi duman sa tuluming mga pag-iriba. Naglarga kasuhapon si Jimmy, si Joshua, si Angel. Ha? Nasa Manila sutulungon yan. Sabi. Kaya ang talangon niya lagi sa field, Jomar, si Karen, buda si Pading A. Good morning, tabi sa mga kwan niya na, sa mga ano yan, sa mga travelers natin dyan. Magandang morning, tabi. Sa mga nasa ano yan, sa mga ano yan, sa mga travelers natin. May mga birthday pala, magpaabot in birthday greeting. 0928-777-5548. 0928-777-5548. So smart yan. So sa tuya tabi na Globe, 0966-203-0034. 0966-203-0034. Yan. Okay, bueno,
Bueno. So, sa tuya tabi dyan na mga sumay mga okasyon dyan. Medyo hiro-hiro lang ha, tabaka. Di magparapaururan tabi ta, yan ang pipunan mga tugang kang sipon. Yan tabi ang pipunan kang sipon pag sige tabi ang pag sige tabi ang duro-daralagan dyan sa palibot na mag-ingat. Although, sabi baga kanso kauruntang doktor kan Sabado, day man daki problema ang oran ngayon. Day man ang cough and cold virus da yan. Day man niya ki virus ang oran. Tama man. My point oran man niya ki virus. Yan tabi nakukuha mo mga tugang sa kunsay. At ngayon, ang oran day man ki virus baga day na cough and cold. Buda nahuhulog mga tugang sa pagiging sa bakterya. Diba? Alright. Sige. We got a little crazy, but we never got caught. Alright. By the river on a Friday night. Ano ining bareta na ini? Pale moonlight. Senador Amy Marcos leveled explosive allegation against her brother, President Bongbong Marcos, and the First Lady during the Iglesia ni Cristo rally in Manila on Monday, claiming that they have long struggled with drug addiction. Speaking before a large crowd, she said the issue dates back to their youth and became more concerning as the president grew older. Ano ining pigpaparataram na ni Aimee? Ano ang nangyari sa tuya? The wind is in my old Chevy. Ang senador nag-aligar na ang First Lady, buda ang presidential children also use illegal drugs. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Aramon tado ang mga headlines kay ni pading martaod tao, adding that she had distanced herself from family due to what she described as blatant drinking, in use of cocaine, and other illegal drugs. Ano ba to? She urged the president to come home, rest and seek treatment, stressing that she feared losing her brother more than losing political power. Ano ba to? Ano ang nangyayari sa tuya? Ay, ano na kita kayo? Ang hapon, isang isalida ta. Kung halimbawa, di ba? Hello? Yeah, good morning. Baliktad ng mundo. Ano ang nangyayari sa tuya, adi? Oh. May saying na blood is thicker than water. Yeah, correct. Yan, baby, blood is not thicker than water. Iyo, adi. Napano yan? Totoo ba nang ang aligasyon? Ano daw reaksyon kan Malacanang kaini? Day pa? Ang kuyang ganon, baby, sa roman sa no comment. Nalibong ako kan pigparataram ni Aimee? May pigparol baga ako, baby, sa mo. Iyo. Nakakali mo, analyze. Kung nata nag-aaral sa kaini. Nalibo. Ako ko tabo na. Ako duman niya to. Gari nagkatubod ako duman sa sitwasyon na araw kito. Ini, gari baga ako, so, part 2. By the river. Ano ba yan? The cans in the pail. Nagtutubod na ako, BP, Oo. na blood is not thicker than water. Iwan ng ganda. Yeah, we're down. Nagkarilibong na ako. Bata natin, ibong peripheral. Bata dati na kitang pigrilibong. Gano'n nagtanilogo na kwanig di o. Ang kuya mo dyan, troller na. Ano ba yan? Ay. Gari baga, not directly saying na, totoo sa pagkataram ni Saldigo. Adi. Ay, nako. Libong na kita. Inda. Okay. Sige, medyo. Sige. Thank you. Ang pinakamarap sa tuya, BP ko na, puto natin ang puta. Iyo na nga niin. Lipot. Lalong mahalipot. Ano ba yan? Sige. Okay, bye-bye. Ano ba to? Sige daw, taramon tanawang headlines kay ni Paring Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aramon taruan mga headlines in the morning. Good morning, Paring Mar. Pare. Yes, good morning, BP. Good morning, Sumatawan Tapay. Ano ang nangyari? Nag-attend sa rally. Para ako nang katurog kikwan. Iyo na nahiling ko ngunyan.
Nalibo ay si bata anti-corruption rally din ito. Oh, Natanga ito taarog ito ang mga naging payag kang tugang kang presidente presidential sister. ay napangyayari sa Mauraro. Oo Sabi nga. kan Malacanang, Oh, desperate move ngayon. ano da? Desperate move. Desperate move. Okay, sige. Pero Anday magkapatid masabutan pa ng kon- akusasyon ha? Anday masabutan kung mapaluwas din mga ebidensya Oo. sa mga aligasyon niya ang presidential sister. At sabi ka Malacanang, Oo. sa bahagi ni Press Secretary, Press Officer, ano yan, Claire Oo. Castro, Oo. kan niluwas ngaya ka ito kan St. Luke's ang test na nagsasabing negative ang presidente Mm. sa paggamit ng illegal na droga. Dahil nga siya nag-revoke. Oo. Nga tangayang ngunyan. Ay napangyayari sa Mauraro. Adi. Aram tanangay ko ano ang motibo niya. Kundi tugang kang presidente ni. Oo. Di ba? Basta, Mm. ayun na yan. Kumusta? Ang rally, bago hanggan mo niyan? Dahil na tinapos na. At tapos na kasabangi? Ang pamanakuha na sa objective. Nako. Ano ba yan? Ang sabi ni Edville Sabala, Oo. paragal na daso mga rallyista. Oo. Kaya tinapos na. Pero ito, magagaro rally purpose ito, adi. Oo. Di man kita katuyuhan na ngayon, tuwalon ang presidente o destabilisasyon, di ba? Oo. Magayon ito man. Actually, Oo. so inot nga ni ng grupo ning ano yan, mga DDS, nagbalo ko tang magsabay duman. Oo. Sinaway ta, may mga plakag niya kamong daradara, bawal ang digdig. Tama man. Tama man. Oo. Magayon man sa katuyuhan. Mhm. Oo. Oo. Tapos maliwanag ang sa indang mga pahayag na dapat ngaya, manangod siya na sa anti-corruption. Correct. Dapat lang. Na may tanakalasot na manangod sa droga. Yun na nga ni, luminusot. So akusasyon pa di po ka nakipasindali. Ang sabi, Di ba? ang sabi da, kaya da nga ni pinagom da kay Lisa, sa nga ni niya yung tibaan matultul na. Oo. Nang naanlugod ngaya. Ano ba? Ay, nako. Oh. Tapos ngaya, kan 2016 ngaya na nakasabay niya sa listahan niya sa tugang ko, Oo. nakiuron nga ako, halos nga mag-load ako kay Digong Okay. na ano yan, inuton mo na nga sa mga poser. Sinabay sa Mga lista talaga user. pa di ah. Nakasabay sinabay sa lista ah. Pagkatapos ngaya, dahil nagpabulong man, Oo. nagsabi ngayon ng mga kandidato siya, tinabagan ko ngayon, pinamidbig ko Inday Sara. Oo. Di nagtandim niya sa duwa. Oo. After niya manggana, dahil na niya ako midbit, pati nga si Inday, dahil na midbit. Ang saya-saya. Salbata ng magtugan ini. Okay, may saro pa na nangyari kaswapon. Oo. Sa mga bana-bana na masasalidahan si Executive Secretary Bersamin, Oh, yung mananggahan. nangyari. Nag-resign Nag-resign Oo. si E.S. Bersamin, Oo. tapos si DBM Secretary Amina Pangandaman dahil sa delikadesa. Inako kang President ang resignation kandua. Oo. Atas na mga pahayag ni Saldico sa sayang tulong video dahil sa kayo May halaga. point man ako, salo naman ako digdi kay Pangandaman Buda kay Bersamente. Ako saran ba kasinda? Oo. Di ba? At least for delikadesa manangga. May point man sinda. Oo. Magayon man. May sarok pa na ruminisine si Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Oo. Adrian Bersamin. Oo. Nag-resign man matapos member sa flood control scandal. Yan. Oo. Okay, NBI, pinamutikan ng isyong binugbog sa piritan na pinag-abroad ang bados na misis asin aid ni Saldico. Oo. Dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo nag-apply na state witness. ICI dahil plano na ipapot si PBBM, apisar kang pag-imbalto sa iya sa budget insertion. Dahil mong baga pwede kaso ng presidente. Oo. Oo. Bantang ICI, pigadalan mo niya ng pagsangat in indirect contempt versus Saldico. Dating DPWH Yusek Bernardo iuli ang kickback. Yuli.
Oo. Pero nasi Matapos uli niya. na mag-apply nin, ano yan, mag-apply na sa bilang state witness. Oho. Oh. Dapat may, ano yan, may iuli. Ayan, okay. Frederick Bida, nanumpa na bilang bagong DOJ Acting Secretary. Mhm. Mantang local government officials na nagbiyahe sa abroad, sa Taukan Bagyo, kakasuhan na sigun sa DILG. Yung man mga pipaharali ito Okay. Senador Pam Aquino nangapudan sa DepEd na inuto ng pag-irahay ka mga classroom na naraot kang Bagyo asin kan Linog. Okay, PNP, binida ang mga bagong procured equipment para sa mas epektibong serbisyo publiko. Okay, so far BP, ano mga headlines yun, nag-enot sa mga dyaryo, sa mga telebisyon, sa radyo. Banner story ni pade. Oo. Ade? Iyo po. Dengling libong front page ini. Roger. Di ba? Okay. Ato diyang Kampiwais Enterprises sa napon sa na Mr. and Mrs. Raulan, Marisa Caldo dyan sa Orosat de City. Basta radyo PY sa niyo, andun na po sabing konektado pong magkilaing load. From News Bay, sino po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga Newspaper headlines. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salbatan, inan tunay na pangyari sa Maabaka Junior. Ade? Yug. So, mga aligasyon pa lang ka ito ni Digong. Tama ba? Di ba? Ano naman mo ka ito, John? So, mga aligasyon ka ito ni Digong na pigasarahot sa presidente. Medyo si Amy puro man sa na istorya dayman siya dayman siya ki ebidensya na pigipresentar istorya so pigtataram ni Digong medyo napapaarane na luway na justify ni Senador Amy Marcos sutugang mismo kang presidente magabat ini ano daw ang abutan ta digdi ano daw ang abutan ta ano daw ang abutan ta digdi mga morning heriters sige o dito muna tayo mga tugang sa mga bareta hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol kasabay po si Padingal Armario Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Good morning, Paringal. Pasok. Go ahead, Padi. Padi. Go. Hello. Go. Naputol. Naputol si Paringal. Okay na, baka bumalik tabi dyan. Wala na. Wala na. Si Karen, alam mo na. Okay na si Karen o si Paringal dyan? Karen, my report. Good morning, Karen. Naputol man. Nakasugpo na si Padingal. Kamin, Padingal. Good morning. Hello, good morning. Yes, good morning, Padi. Almost accomplished na ang Aleco sa mga pakuryente kan Legazpi City, alagad ang power supply bako paman giraray estable. Iyo yan ang experience digdi sa southern part kan Legazpi na sige paman garay ang brownout sharing naman kaso Banggi. Sa informasyon posibleng sunod na taon pa magiging maray ang supply kan kuryente digdi sa southern part kan Legazpi pasiring sama nito dahil dahil pa man nangyayari ang plano na substation digdi sa Bunker 1 o Imalnod area. Nasusog sa informasyon ni Mayor Siama Ismail na somewhere digdi sa may Imalnod area an Aleco nakakuanin lote para iyon tugdukanin substation. Tigihinot daw ngunyan kan Aleco an budget na ipigtabang man kayto sa Spursos Kanako Bicol an ligaw substation dangan an dyan sa Kuliat Daraga substation. Isusunod naman digdi sa southern part kan Legazpi. Kaya dahil magngalas an mga taga-digdi pasiring sama nito na maluyan supply kan kuryente
dahil dahil pa man establish ang plano na yan, analay ko na magkaigwamanin sa diring substation, digdi sa may Malnod area, nangani na makabawas-bawas na Aha. sa load dyan sa Albay District. As in, may concentrate naman digdi sa southern part, pasiring sa Manito, reklamo kan mga taga Manito, lalo na digdi sa may parting Benavista, San Francisco, Bangkirwan, Maluyahon, Marayan, supply kan kuryente, kasabayan pagkataga brownout pa dahil nga ni namaluyan power supply na posibleng sa masunod pang taon ini Aha. magiging maray. Okay. Iyo yan ang informasyon. Tabi pa rin digdi sa southern part ng Legazpi City, Alarmario, DCGB. Salamat, Tabi Paringal, sa report. Halip yan sa luwas. Kay amigong Jay Aconia, good morning, Hiri Tabi amigo. Siyempre, magkakahurulog mga gamit mo dyan sa irarom kantukawan mo kan auto mo. Kung sobra intense gayod, ikatalaga salbatana ka, Jay Aconia. Amigo, baka amigo malingawang kung magbarkada kitang luwa. Naulog so iglas ko, Tabi. Basta binugta ko naman sa rong parte kan auto ko. Nalingawan ko actually ngon pag-abot ko sa ron. Di ko na matanda. Maring tana, di ko na matanda ko. Nagsaralbida naman yan dila mong yanoy. Di ko na matanda kung sa'yo ko na ibugtak. Para hanap ko niya na aga. Kaya naaloy-haloy pa ako mga tugang magsaka. Diba? Marami ang naligaw dahil sa panaginip. At mga nagtiwala sa mga iyan ay napahamak. Tuparing matapat ang batas sapagkat ang ganap ng katarungan ay nasa bibig ng matapat. Sirach 3478. Salamat sa mahal na Panginoon sa lahat ng kabutihan. Mapagpalang araw ng Martes sa ating lahat. Yan. Thank you, Padeng Ray. Sabi ni Padeng Ray, I love you, Padi. I love you to, Padi. Yan. Hello, good morning. Hello, BP. Yeah, morning. Nakulong ka barkada ng doktor. Iyo, nata. Parisita na. Nata. Enhancer. Ano, brain memory enhancer? Correct. Iyo, actually, gari gusto ko magpabulong pare. Tagari, aram mo ang pigalabanan ko ngunyan. Ang nalilingawan ko pa minsan, ako mayagom. Kaya nga rin, dapat magpa-resita ka na. Mas difícil yan. Sabi ka sa amigo ko si Rondon, anong nga tabi, nag-inom ka na kang bulong mo? Salmat. Ano na may nahin ka? Pero may araw ka na nangyayari sa imo. Nag- Ay, hindi ko aram ko nga. Ay, ko binuntak sa antiparak. Nag-inom ka na nga kang bulong mo, tabi. Latosuntak. Ah. So, mas makusog-kusog baga. So, makusog-kusog, so... Vitamins na mo, ta. Baka paya ka bang parikan vitamins? Latosuntak ka dyan. Ay, hindi. Bari ka, nako ako, sa iraram kang tukawan, bata, para plus lightan ko baga ko niya na aga. Sir Jay, so yung message sa imo, gari matubo na to. Gano, bari ka para sa... Ayun na, latosuntak ka na. Bye-bye. Sarabay. Maapod na nuwili. Tamakan siya na salbatana ini. Pagkarin migo. Alright, Karen Ala, nasa linya. Good morning, Karen. Yes, VP, good morning. Pag-aadala na tulo sa Komitiba kan Turismo kan Sanggunian Panlalawigan ng Albay, ang ipapalaman sa propestong ordinansa na magpuprotehir sa gabos na mga pasyalan sa probinsya kan Albay sa mga pagtuya-tuya asin ano man na klase nin pambabastos. Sa regular session kasuhapon, ipinag-refer na ini opisyalmente kan chairperson kan nasabing komitiba na si board member attorney Melissa Abadesa kung saan sinabing ini ang magiging alternatibong aksyon kan sanggunian sa matatandaan na paghuruba-huba kan mga vlogger sa may Green Lava Park sa barangay ni Daraga kan mga nakaagi dahil lang tasusog sa paliwanag kan kinatawan sa pakipaghuron kan DCGB News. Sinabing dahil na ipig-usad pa kan sanggunian ang dapat kuta ng inquiry asin itataong pinalidad sa mga personang ini
sa pagsabing formal man na nag-public as in formal apology sa lokal na gobyerno kan Daraga ang mga ini. Dangan kan pinatawad na sanaan mga ini. Dahil nang magabat-gabat na aksyon na pinaggibuan sanggunian sa mga vlogger na ito. Kung kaya ipapasar mismo ang ordinansang ini na may titulong An Ordinance Protecting Tourism Sites from Act of Mockery and Imposing Penalties thereof in the province of Albay. Bilang pamantayan na dain na mangyayari ang siring ka itong pambabastos sa dignidad kan anuman na mga pinagmamalaking pasyara. Dakulang pasyaran sa ano? Sa probinsya kan Albay. Naputol na, nagkakapurutol ang signal after the typhoon. Adi, napanood daw niyan. Panood daw yan, adi. Tan nagiging arog ka ng mga linyata. Okay na, tabi John. Nakabalik na si Karen. Karen. Maray yan na may ordinansang arog ka yan. Maray tabi yan na may ordinansa ka yan. Sabi tangani, ipapasar ang Penry, tangani na respetuhon man ang dignidad kan anuman na mga pinagmamalaking pasyaran sa probinsya kan Albay. Ano nga ni ordinansa? Ano nga ni Karen ang title kang ordinansa? An Ordinance Protecting Tourism Sites from Act of Mockery and Imposing Penalties thereof in the province of Albay. Sisang author ka yan? Si Board Member Melis Abadensa, tayo ang chairperson kan Committee on Tourism. Pero ang penalty susog sa proposal? Day pa di Penry, day pang formal na kopya, tama pag-aadalan pa ini, kaiba ang Tourism Council kan probinsya, ang Provincial Legal Office, kung ano ang mga ipapalaman na provision sa propensong ordinansang iyan. Iyo, pero ano, na-file lang sa sangguniang panlalawigan? I-final na? Yes, VPNG. Na-file na? Nasa first reading na? Nag-first reading na, dahil pa? Sa committee ba? Ano? Na. Pag-aadala na sa committee ba? O kung na-file na iyang Karen sa sanggunian, referred na ha? Referred na, tama? Opo. Referred na sa committee, igwa na yan. Iyan na, ang kompleto na draft ordinance. Yan sa draft ordinance, igwa na dyan ki penalty. I-check mo mamaya, ha? Yes, sir. Ilingon mo, pag once an ordinance is filed dyan sa Sangguniang Bayan, Panlunsod o Sangguniang Panlalawigan, iyan, pag iyan naka-alindar na sa first reading, buda, referred to ngaya Committee on Laws, arog ka iyan, igwa na iyan pag sinabing draft, igwa na ang penalidad. Yaw na dyan. Yo. Yes, I-check mo. Tan maray kan, garo, ang masuggest ako, nalbaw ngaya, 5,000 fine and ano nga na apod ka yan? 5 hagupit sa lubot. Para uwa ka, patalikudong ka dyan sa kuhan, patalikudong ka dyan sa poste, badulang ka sa lubot, kiupo, gararo ka yan. Pipilian siya, upo o langka. Puro balbalan mo. Panagparapasaway ka, badulang ka sa lubot, kilangka. Langka na hinog. ang mga proposal mga ilala, mga pwede maging board member ka naro ka na nasa isip mo. Para pasaway-saway ka, pahubaan niyang patali ko sa poste, baduli kilangka na hinog, ang lubot ka, nga ni manulto ng salbatan ng ana. Imagine itong nagsarakat naman ng mga vlogger, huminuruba naman sa green lava, di ba? Patali ko na, baduli kilangka na hinog, biyo pa. Actually, pero so dahil pa na-slice, so kung patabi, so ano yun eh. So bilog pa, bibadulan an, biyo pa. Supposedly ko sa Henry. Ang proposal mo ngayon, Henry M. Gari ngayon, may kwan ngayon yan, may problema ngayon sa batas. Okay. Supposedly baga Henry, ang purpose ko sa akan inquiry, itong pag-adalan, so tigsasabing, itipersona nun grata ini. Pero dahil naman baga pinagpalagos, dahil lang ta nag-formal apology naman, itong mga vloggers sa lokal na gobyerno kan Daraga. Okay.
Ayan ang report, Karen Ana, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwa. Ang ordinansa kaya, pag nakadraft na yan, iguana, mag-report na, di ba? Alright. Hirit. Nasa linya po ang mga headlines in the morning. Ay, mga headlines. Sabi ni Nongs, mag-mayor ka na ngayon, Migo. Ta kaya, Migo, mag-mayor? Eko yang kaya. Nga ni kung siya, dahil man kita magana gayon, board member o kung ano, garo magana. Pero sa tabang mo, Migo, gari, pinitang pinitang pag-ururunan. Good morning! Paningit pa tayo? Paningit tayo. Kasi nga nasa paningit, ha? Si Sai? Okay. Gilingaw-lingaw na talaga ako, John. Gilingaw-lingaw na talaga. Good morning, Shara. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay, aram daw din doon na may sarong paraiso o stunning island sa nasyon ng Brazil, alagad na pwede pa siya ranin tao. Basado sa pag-aadal ka National Geographic, ang isla inapod na Ilha Queimada Grande o mas migbid bilang Snake Island dahil sa ribu-ribong mga kamandag na alas sa isla. Kaya naman pinagbabawal ang pagbisita digdikan publiko kung saan ang mga nakaka-akseso na sa isla iyo ang mga scientist asin researchers. Pinagtutubudan man na dahil sa isolation asin kakulangan ni natural predators kaya kuminalat asin duminakol ang bilang kan mga alas sa isla. Kaya mga ka-GP, kung magpa-Brazil ka, ingat sa pag-island hopping. Baka mapadpad ka sa Ilha Queimada Grande. Yan po, VP ang paningit sa Morning Hirit when na aldaw nin Martes. Ini po si Shara Milaron. Marhay na aga. Salamat, Charame. Saan mga Brazilian baga yun? Kadaklan magayon na di. Babaga ang beauty kan mga Brazilian na di. Brazilian, mga Latina. Taman talaga ang beauty ninda. Ruday ko talaga ipadawag ang beauty kang Pinay, John. Kaya ka talaga. Lalo na mga tugang ang beauty ni Mrs. Paningit sa Morning Hirit. Pero ngayon may kasalan ka. Happy birthday po kay Attorney Alvin Bellarmino. Yan. Happy birthday, Attorney Alvin Bellarmino. Amigo, good morning. Happy birthday po sa imo. At saka may birthday na pigchat sa kuya kaso hapon si Kwan. Happy birthday po kay happy birthday po kay Mercy Herango Selna. Belated happy birthday. Kasahapon po sa birthday niya. Kasahapon sa birthday niya si ano yan tabi? Mercy Herango Selna. Belated happy birthday tabi, madam. Sa imo. At saka happy birthday ngunyan kay Attorney Alvin Bellarmino. Ayan. Sabi ni Jay ako niya, peace brother. Now, at your back. Yes, God. Ang mga analysis mo kaya, amigo, mga magabato. Don't have any more. Good morning, amigong Jay. Good morning, tabi kay Bossing Leonito Gaviria. Yan. Okay na tayo? That will always remind Gari okay na. Gari okay na kita. Pinay kita magbareta, yun na di. Oh, dear. Sandali lang. Tabang kay gwapa digdi ki ibang. Ay, nako talaga. Kaya pa kung magbakal ki bagong cellphone eh. Gari wara na naman ini eh. Wara nang pakinabang na naman sa kuyang. Pasensya na po kamo ha. Pasensya na tabi. Happy birthday. Ay, open ta muna ini. Good morning tabi. Ay ito na. Okay na pala. Okay na. At dahil lang ha. Good morning Henry M. Happy birthday. Happy birthday. Sabi kan texter ta kasuhapon. Oh, no. Good morning Henry M. Kasuhapon nahiling ta ka pang matin for you. Ay nasa endo para magbado kay arog kay to gari ngarala ano mana. Bano kaya din akong ibang bibado. Elisa Fajardo, good morning tabi Tanwarde Navarro. Kaya nga ni ipinakasal sakaling magbago pa nanganaan lugod.
Elsa Villamor, maray na aga po from Lakag Daraga, Albay. Emelina Gravito, good morning. Good morning kay John Quinto. Dominic Busquit, good morning Kuya Henry. Vilma Vales Bermundo, good morning. Romin Navas, dapat lang atong antapat. Okay. Sabi ni Domingo Busquit, maray na pangrapado dyan, Sir Hen, langatong iyo adi. Home Romy Navas, happy birthday palan sa Agom. Anong pangaran ni Agu? Ay, nako, Romy. It's all the Dahil mo chinatso ang pangaran ni Agu mo. Dahil kulugod na basa. Okay na tayo. Mayroon pa? Mayroon. Sandali lang kon. Ito. Sandali. Ay, nakulon. Happy Tuesday! Pa-shout out kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Correre Lubit, and Ophelia Maravilla. Good morning! Hello, good morning! Hello, VP. Good morning! Nakuha mo na sa antipara mo? Yun na? Saan? Sa Iraram Gantukawan? Maray ka pa. Oo. Ako ka masarong oras ako kahanap ka ng antipara ko. Say mo na ko Sabi ni Mrs. Unog mo ngaya baga. Mas matindi to. Joker! Sana di magabot sa puntong argo ka yan, ha? Nag-iiwal kami. Agom, hain, so ang eyeglass ko. Baka mag-iwal na kami ni Mrs. Agom, relax. Hain nga, ne? Surusulog mo ba? Dagit pa. Baka, Palang surusulo. baka takutan ito. VP, Ano? matabi. Ito ba ang tungkol duman sa mga vlogger na naghuruba? Oo. Ako tabi para sa kuya, ang mga penalty kayan dapat, itong lifetime penalty, Kuta na. ano yan lifetime character flaw yan. So dapat commensurate. Yes. Ang problema kasi masyadong mabuuton kita eh. Nanggad, yun nanggad. Tama ka dyan. Dapat tinuloy itong persona non grata na ito. Iyo, di. Makaukol. Oo, tama. Tama man na mabuot kita, pero may isa lugar dapat. Iyo, grabe ito. Yung kung hubaan mo, palimang lubot mo duman sa mga markers na ito. Character flaw yan eh. Ay, nako. Totoo yan, Hindi Migo. mababago yan, maski anong gibuhon mo. Yes. So dapat ko pag mga araw ka na bagay, lifetime man ang penalty. Yeah. Okay. Good morning, babe. Ramdam mo kung saan nga nag-apod ko niyan, na estasyon? So garo baga may drums? Tanda. Tanda mo kung isang kauron mo niyan. Tanda mo kung isang kauron mo. Tiba-tibaan si ara mo na. Natusod. Ang kahurong ko ngayon, garo tao ako, man di baterya. Bye-bye. Aguhan niya so ay glass ko. Di ko nga, kasi ago pa nga kung hanap, di ko nakuko atabi ang antipara ko. Hain nga ni. Agom. Marasa ka pa. Uyan baga sulog mo. Good morning kay Kuya Nongs. Good morning Kuya Nongs. Gana ka nga kay pon ka kang bayan. Ay mo na. Grabe ang pagtubod mo sa Kuya Amigo Grabe ang pagtubod mo tabi sa Kuya Amigo. Kan sa imong mga style Amigo. Alright, meron pa tayo. Sandali lang sa news na kabi ni June. Langatong dang ibadol. Ang pwede man. Paligar maluyan ang ngunyan ang bulos kang lang ang tubo kang langatong. Good morning. Sisay kaini nakakontrata kan mga street light tagrabe ang pundido na dain na iilaw madalion ang gilid kan tinampo digdi ali ning taisan humapon pasiring sa iba pang barangay. Sige daw. Tapa-investigaran ta daw iyan ha. day has come. Nag-resign na mga ni si Bersamin budaan ano nga ito? So budget secretary. Ang pag-resign kan dawa po out of delicadeza. Kaya saludo ako sa dawa. Tas hindi baga po nangaranan na involved duman sa budget insertion. Nagtugot sa budget insertion. Kaya nag-resign sa dawa. Saludo kita dyan sa dawang iya. Ano ba? Kung ano si Sarahot, yaon pa.
kulang sa simpatiya sa raling ito, taan mga nasa likod da ka ito, pwedeng makasuhan ngunyan. Okay. Sige daw. Kadigon. Dahil man kikuan, dahil man lamang ki-distraction. She was just telling the truth. Ano po ang makalibong duman? Ha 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 ha. Bako man bagayan tugang ni masyado na naman kamukan mga aligasyon nindo. Madam Milindawi, good morning, Tabi. To all your listeners, a blessed, happy Tuesday. Yan, ha? Okay, sandali lang. Tagar importante ng apod ni Manong Rick. Manong Rick. Hello, Manong Henry. Yeah, good morning. Good morning, Tabi. ini tabi na kuan ining hampang bagakang City Hall na sa pigaparadahan na urol doton. Opo. Pigbawal mi na tabi dahil natabi ka mo magparada digdi at ticket ang abuto nindo. Iyo dyan pwede ang mga pick up ade. Ulot ang lubot. Dahil na po totally pigbawal na. Pighalat mo lang mahaman itong kuan. Nagpagibo si Governor Noel Rosal kang Bullard na ilalag na dyan. Iyo. Migo, pero di ba kaya may ordinansang bawal ang parking sa palibot kang park? Na-review mo tabi? Di ko pa ito na pasadahan Manong Henry tabi. Review do tabi. Opo. Pero totalmente digdi sa may ampangan kaning City Hall tabi. Bawal na kaya piglagan ning temporary bagang kuan garo. Ano ini railing iyo. Plastic. Ang pwede diyan haralipot na auto. Dahil na po. Kihelipot pigbawal na. Ayun kahit to kaya naramdaman ko kanso aloy na siguro mga basta aloy na before pandemic pa nagparada ako diyan sa hampangan kang City. Yung baga na hampangan kang park sa may Kapitolyo. May nagre sa kuyang PSO ngayon sir bawal po digdi magpark. Natanga niya ako igong pong ordinansa. Kaya maray man na ibawal talaga. Takon may ordinansa talaga di talagang dapat na diyan. Iyo tabi ko na tabi yan na slot na parking na yan. Ano delikado. Iyo. Anong isalida diyan? Dahil na totally, yan na espasyo na yan, ano na, parte na mismo kang parking. Bako kaya migo maray na, ako personal ko ini ha, pwedeng mag-disagree so iba. Nakapark ka dyan, paghali mong baklo baga, hali mong simban, makaskas baga ang dalagan niya, bata 4 lanes yan, maatras ka. Yan. Tapos blind baga. Blind baga, tapos kunik ka, hali ka ngaya digdi sa may McDo, di ba? Kung ang intention mo going left ka, malif ka going to Capitol or Washington, siyempre, hindi ka nakaanmigo sa left lane, di ba? So, wala ka ng... Iyo, tabi, opo. Kung may nag-atras dyan, mananggad, baka mabundol man lubot o may kaproblema. Iyo, salta diba? pa dyan. Okay. May point. Ako... Kaya, totally, inali na tabi yan. Kaya, kung may magparada tabi dyan, di ka maggawas na may nagtitikit dyan, titikitan talaga. Ayun. Tabi ka mo dyan. Okay. Sige, Migo. Salamat ha. Salamat. Alright, mga tugang, mga balita, susunod. Makalipas lang ng ilang patalastas. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, pagbugtak ni large scale. Headlines kan mga bareta, pagbugtak ni large scale mill o pagbugtak ni large-scale rice mill as in dryer sa Primer Distrito Canalbay, ipigbubusol kan gobyerno probinsyal. Turnover of office ceremony para sa Regional Executive Senior Police Officer ginibo kasuhapon sa Camp Brigadier General Simeon Ola na sa panginot ni PRO Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr.
Talado Nacional, PBBM inako ang resignation ni Executive Secretary Lucas Bersamin as in DBM Secretary Amina Pangandaman dahil sa delikadesa. ICI daing plano na ipaapod si PBBM apisar kan pagka-embelto siya sa budget insertion. Sa ibang nasyon, Popleo D14, hinagad sa mga lider kang nasyon na solusyonan ang pagtios. Business News, presyo kan gasolina asin diesel, maitaas o nag-itaas ngunya nin 100 o kaya 1.20. Nag-itaas po ngunya na alas 6 nin 1.20 kada litro. Efektibo kas bagong alas 6. Health News, paglangkaw nin at least 7,000 steps o paglakaw nin at least 7,000 steps kada aldaw, may dakulang epekto sa imong long-term health sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Ipigusulong kan gobyerno probinsal kan Albay ang pagbugtak ng large-scale rice mill dryer sa primer distrito kan Albay. Sigon kay Governor Noel Rosal, in kaso marealisar ang rice mill, inina ang ikaduwang fasilidad sa probinsya konsain. Enot kay ini under construction sa barangay Tula-Tula, Ligao City. Sinabi ni Rosal na magkakatabang ang proyekto sa mga local farmers, mga large-scale rice mill and dryer, sarong industrial facility kung saan ang paroy dried milled as in sorted kung saan ang mga paraoma pwede nang magpamaranin paroy indoors kaysa tinampo asin open spaces. Formal na pong nagsumiter bilang Regional Executive Senior Police Officer kan PNP Bicol si Police Executive Master Sergeant Eli Moraleda bilang kasalida ni Police Executive Master Sergeant Jaime Manalo Jr. katakod kan ginibong turnover para sa Regional Executive Senior Police Officer o RESPO kasuhapon sa PRO5 Maringal Lounge sa Camp General Simeon Ola, Legazpi City na pinamayuhan ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Bilang pagmidbid sa iyang serbisyo, tinawa din medalya ng kasanayan si Manalo Jr. bilang pagbinbid sa iyang invaluable contribution bilang RESPO poon kan Mayo 13, 2022 sagkod Nobyembre 10, 2025. Sigon kay Babagay sa iyang pagtuko sa posisyon, nagpahiling ini nin exceptional leadership, unwavering dedication as in halangkaw na level din professional competence sa pagpautubgan sa iyang mandato as in responsibilidad. Mientras tanto, pinaglaong man na may padagos ni Moraleda ang momentum sa nana-establisir kan sa iyang predecessor. Ang RESPO may dakulang responsibilidad sa pagtuwang sa regional director sa pagsimbag nin personal concerns as in pag-implementar din mga programang nakatutok sa welfare, professional, moral development as in disiplina. Dagdag, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, aramon ta po ang report kasabay si Al Armario. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, PETSA sa Giraray na pagbukas kan Peñaranda Park, ipinag-anunsyo na kan gobyerno probinsyal Canalbay. Karen Ala sa detalye. Sa petsa 5 kan Disyembre, bubuksan na kan gobyerno probinsyal kan Albay sa publiko ang kabangaan kan Peñaranda Park para sa Paskuhan o Pailaw na atraksyon digdi. Iyan ang opisyal ng ipinag-anunsyo ni Governor Noel Rosal kung saan sinabing nakatalaan ining pasyaran para laaganan ng mga pailaw as in Christmas decoration. Panganing ma-enjoy asin magamit man laman kan mga tao sa Kapaskuhan ang nasabing pasyaran na may mga pailaw habang nasa peryodo na kita kan Kapaskuhan. Ang Giraray na pagbukas kan Peñaranda Park, ipinagtugot man kan DPWH 2nd District Engineering habang nasa pag-usad pa sa naan planong construction kan atop kan stage kan parke. Mantang sa pagbukas kaining parke, magiging sarado ang portion kan stage, tanganing kawandalan ang patrabaho kaiyan. Mantang mainit man na inimbitaran kan gobernador ang gabos na mga taga-Kapitolyo asin publiko na makisumari sa pailaw na gigibuon sa December 5. Diyan iyan sa Peñaranda Park sa Old Albay District.
Karen Ala, DCGB News. 15 makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Bareta sa Lado Nasyonal, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DCGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Variada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park.
For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:24 nin pagkaaga. Padagos kitang unyan sa mga bareta. Serbisyo ni dating Chief of Police Cantabaco, Police Lieutenant Colonel Cirilio, pinasalamatan ni Mayor Ray Bragais. Jomar Bien sa report. Dakula ang naging pasalamat ni Mayor Ray Bragais Cantabaco sa serbisyong itinao sa syudad ni dating Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirilio Jr. Sigun kay Mayor Bragais na ang partikular na pigapasalamatan ninda digdi kay Cirilio iyuan marhay matibay asin dedikado niyang serbisyo. Sigun sa saya sa bilog na panahon bilang Chief of Police ni Cirilio, namatian kan komunidad sa iyang dedikasyon, malasakit asin masarig na pag-ataman sa pasiorden kan syudad. Pinahayag pa ni Mayor Bragais na ang presensya ni Cirilio nagtaunin seguridad an sa iyang giya nagpakusog sa iyang mga karibanan sa serbisyo, pati naman an sa iyang integridad nagtaunin panalmingan na ipinagrespeto kan komunidad. Dinagdag pa kan alkalde na ang mga positibong pagbabago na iwinalat ni Cirilio digdi sa syudad kan Tabaco, mamamati pa manggiraray maski nagbalyo na ini sa panibagong destino. Si Cirilio nagserbinin sobra sa sarong taon bilang Chief of Police digdi sa Tabaco, asin ngunyan iyon na ang designadong Deputy Provincial Director kang Sorsogon Police Provincial Office. Yan ang report, Jomar Bien, DC. Mientras tanto, Al Armario nasa linya pa sa dagdag na mga bareta sa lado lokal. Buha na talaga ang pagigpit kan gobyerno lokal sa mga double parking
asin napigibo ng garahe ang tinampo kan mga pribadong bihikulo. Experience. Hello. Go ahead. Eksperyensya kasudma na may na-aksidente sa Market Street, Old Albay District. Nagbanggaan ang sarong pajero asin motorsiklo dahil nahiling sa kanto ang kasabatan dahil may mga nakaparking na kotse asin Innova. Hearing man kaini ang sitwasyon sa ibang pang mga barangay kan syudad dahil ginigibo ng garahe. Saan iba ang tinampo, dagdagan pa kan mga double kausa ini nin traffic asin aksidente. Ang Traffic Consultative Council may plano naman na aksyonan ini sa mga masunod na aldaw. Alarmario, DCGB. Mga tugang, oras niya to, alas 6:26. Nagdimiter po sin the Department of Budget and Management and DBM Secretary Amina Pangandaman asin Executive Secretary Lucas Bersamin dahilan sa delikadesa matapos mo nambitan sa isyu kan flood control scandal. Inanunsyo po ni Palace Press Officer Claire Castro ang inainako na ni Presidente Bongbong Marcos ang resignation ninda Pangandaman asin Bersamin. Tanganing masiguro ang continuity asin padagos na pautuban agenda kad administrasyon, pigdesignar ni Presidente Marcos si Finance Secretary Ralph Lecto bilang bagong Executive Secretary sa Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Frederick Go, ang masalida kay Recto bilang bagong Finance Secretary. Pamamayuhan man ngunyan ang DBM bilang Officer in Charge ni Undersecretary Rolando Toledo kan Budget Preparation and Execution Group. Pamamayuhan man o kaya inot nang nagluwas na may mayor na shake-up na posibleng mangyari sa gabinete ni Marcos kung saan si Recto ang pigasabing top choice para salidahan si Bersamin. Sa likod kan mga revelasyon asing katawalian sa Senate Blue Ribbon Committee na naibulgar kan mga nakaaging aldaw, pinag-agyat ni Senador Bam Aquino ang Department of Justice na maghiro para makaskas na makasuhanan maanumaliyang flood control projects. Sigon kay Aquino na nang duwa o pangduwa sa 2025 senatorial race, dapat dangugon kan DOJ ang makaskas na pangapudan kan publiko para sa hustisya asin panimbagon sa tahaw kan mga nag-araging kalamidad na tuminama sa nasyon. Sigon kay Aquino, asin base sa pahayag kay Prosecutor General Richard Anthony Fadulion sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee na hustisya ang hinahagad kan banwaan kaya dapat napakaskason ang kaso kan DOJ asin makapag-usad na ang mga ini. Magiging maugma ang Pasko kan publiko o kaya magiging maugma ang Pasko kan publiko may kinaraman sa siring na bagay. Nangako man si Padulyo nagigibuhon ang siring na bagay tangani na magkaigwa nin o may pagpadagos ang concern may kinaraman sa sinabi ng problema. Iba pa niya itong mga bareta dakulang nabigla sa pahayag ni Senador Amy Marcos matapos niyang akusaran ang sa iyang tugang na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin paggamit nin ipinagbabawal na droga. Ipinahayag inikan Senadora sa ikadawang aldaw kan anti-corruption rally na pig-organisar kan Iglesia ni Cristo sa INC apera sa Presidente. Pero gunambitan man ni Senador Marcos si First Lady Liza Araneta Marcos na pigasabing nagagamit man in droga. Bako man malinaw kung may ebidensyang iluluwas si Marcos tanganing patunayan ang sa iyang pahayag. Mientras na inapudman ni Yusek Claire Castro ang nadesperadong lakdang ang akusasyon ni Marcos, Senador Marcos kontra kay PBBM. Sinabi ni Castro na sarong desperate move ang ginibon ni Senador Marcos kanakusaran niya ang sa iyang tugang na nagagamit ni ipinagbabawal na droga. Inagyat ni Castro si Marcos o Senador Amy Marcos na imbes man raot magtabang na sana sa presidente sa paglinig sa gobyerno. Sigon kay Castro na daing basihan dahil kung ang test na kinumpirmar na kan St. Luke's na negatibo sa drug test ang presidente pero de kinontra kan senadora. Dagdag pa ni Castro na aram na kung ano ang motibo ni Senador Marcos sa mga pasabog kaini.
Daing saysay o halaga ang binulgar ni dating Congressman Saldico sa iyang tulong CNN video dahil wara ini sa Pilipinas asin daing mapapanindugan ang mga aligasyon kontra sa presidente. Inampahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos mailuwas ni Ko ang tulong magkasunod na video na nag-imbelto sa presidente sa pigasabing sanggatos billion pesos na insertion sa 2025 national budget. Sigon kay Castro kung kayang panindugan ni Ko ang binulgar kay ni magulini sa Pilipinas asin manumpa sa katotohanan. Sinabi ni Castro na dapat na paglingawan kan mga Pilipino. Nasaro si Ko sa pinag-imbestigaran sa flood control asin tinawanin magkakataon na ipahayag ini. Alagad mas pinili na magdulag asin magtago sa ibang nasyon. Dagdag pa ni Castro na malinaw ang motibo ni Ko na magturo nin ibang tawo tanganing makaligtas sa prosekusyon asin maisalbar ang sadiri sa multi-billion pesos na akusasyon kontra sa iya asin itinuturo ang iba. Nangapudan si Senador Bam Aquino sa Department of Education na tawanan prioridad ang tulos na pag-irahay asin construction nin mga classrooms na naraot ka nakaaging bagyo asin linog tanganing masiguro na ligtas ang pagapadagos kan pag-aadal kan mga estudyante. Sigon sa report kan DepEd, maabot sa 5,000 na mga eskwelahan asa iba-ibang rehiyon ang naraot sa linog. Kadaklan sa Central Visayas, Davao Region asin Negros Island Region. Apera digdi, sobraman 5,000 na classrooms ang napasar sa iba-ibang danyos o nagsapar ni iba-ibang danyos dahil sa bagyong Tino asin uwan sa iba-ibang lado kang nasyon. Nangapudan man si Aquino bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education o DepEd o sa DepEd na makipagtabangan sa mga lokal na government units tanganing maparikas ang pag-irahay asin pagpatindog nin mga classrooms tanganing makabuelta tulo sa eskwelahan ang mga estudyante. Sinabi na Aquino na inaprubaran man kan Senado ang pag-itaas kan fundo para sa konstruksyon nin mga classrooms gikan sa 13 billion pesos ginibo ining 68 billion pesos supisyente para makapagpatindog nin 26,000 sagkod 30,000 na mga classroom. Sa may connection man na bareta, hinagad po ni Senador Bam Aquino sa Department of Public Works and Highways na sunodon ang pangakong ilalansar kay ni ang transparency portal na magtataod sa publiko nin mga access sa mga kontrata kan ahensya sa gabos na distrito kang nasyon. Sigon kay Aquino, importante ang portal para maging bukas sa publiko asin deng anomalya ang mga kontratang linaog kan DPWH. Apera sa pagpapakulong sa mga imbuelto sa anomalyang flood control projects, sinabi na Aquino na importanteng makapaglatag ang sistema siring sa portal kan DPWH para masiguro na dai maulit ang mga anomalya sa mga proyekto kan gobyerno. Idinagdag pa kainin na bilang senador na nanggana bilang ikaduwang senador sa national elections, magkakatabang man ang portal sa pagpapabalik kan tiwala kan publiko sa gobyerno. Nangako man si DPWH Undersecretary Arthur Biznar na ilulunsar naman ang portal sa laog nin sambulan. Bago kaini, sinulong ni Aquino ang Senate Bill 1506 na susugo sa gabos na mga ahensya kan gobyerno na i-load o i-maintain ang mga dokumentong may koneksyon sa budget kasabay ang kontrata, gastos sa proyekto, bills of materials o detalye kan procurement as in digital budget platform para masiguro ang transparency as in accountability. Bidbid man ini na iyon nagsulong kang Blockchain the Budget Act na may katuyuhan na midbidon ang public record asin mga kontrata para maiwasan ang manipulasyon asin pagpapakusog nin accountability kan gabos. Bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education, midbid man ini na ipinaglaban ang libreng edukasyon ngunyan o kayto asin hanggan sa ngunyan. Makusog pong pinahimutikan kang National Bureau of Investigation o NBI ang aligasyon ni dating Congressman Mike Defensor na an aide ni dating Ako Bicol Representative Saldico na si Paul Estrada. Asin ang gagom kaining bados pig sasabing illegal na inaresto, binugbog asin sa perita na dinral sa Chile. Kasunod inikan pagbulga ni Defensor kung sain sinabi niyang guminamit ang mga inininpeking pasaporte para makahali sa nasyon asin dai makapagtestigo sa anomalyang flood control projects. Sinagad kang NBI kay Defensor na isumiter ang sa iyang ebidensya kung may supisyenteng basihan na makondukta ang ebidensya
o makakondukta ang ahensya nin magkanigong investigasyon. Nag-apply po bilang state witness si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Sigon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, sinabi ni ICI spokesperson Brian Hosaka na dahilan kan dai pag-atindi ni Bernardo sa investigasyon may kinaraman sa anomaliyang flood control projects kasuhapon. Sigon kay Hosaka na nambitan sa surat ni Bernardo na sango niya nag-apply sa ilalim kang Witness Protection Program. Sa nasabing lay, pagpapahayag pigpaliwanag niya na may confidentiality clause o provision kung siya pinagbabawalan na mag-disclose in ano man na impormasyon na konektado sa iyang aplikasyon bilang pagiging state witness. Sangunyan si Bernardo sarong protected witness sa arong kang Witness Protection Program. Daing plano, mga tugang ang Independent Commission for Infrastructure o ICI na ipaapod si dating presidente o ipaapod si Presidente Bongbong Marcos sa pagdangog kan komisyon. Apesar ini kang pasabog ni dating si Congressman Saldico na si PBBM ang pigasabing nagsugo sa 100 billion pesos na insertion sa 2025 national budget. Sigon kay ICI Executive Director Attorney Brian K. Hosaka, nabako beripikado ani pinaluwas na video niko kay puhan hindi ining sumpaan o sumpan ng pahayag para makumbinser ang komisyon. Kinumpirmar man ni Hosaka na daisindang nahiling na koneksyon sa expose niko sa mga ebidensya asin testimonya na isinumiter sa indak kan mga ipinaapod nindang resource person. Idinagdag pa ni Hosaka na wala pang desisyon ng ICI kung pwedeng magtestigo siko via Zoom. News Bareta sa Luwaskan, Pilipinas, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, mga tugang 20 bago magabot ang alas 6 ng aga. Nagpahayag po ng kahaditan si Pope Leo XIV sa nagdadakol na nagditios sa kinaban. Kasayang misa sa Vatican bilang selebrasyon kan Jubilee of the Poor, hinagad niya sa mga lider kan nasyon na solusyonan ang problema kan pagtios. Dagdag pakainin na ang kinaban mantinidong lugadan asin lumang klase ng pagtios pero day mawara ang paglaom sa gabos. Magibuman
ang mga paratubod nin importante na tabangan kan mga paratubod ang mga nagitio sa sinda-isinda pagpabayaan. Matapos ang misa, nagkaon ang Santo Papa kasabay ang 1,300 na mga homeless, disadvantaged, disabled as in refugee ninimbitaran kan Vatican. Business News. Business News. Sa katulong simana kang Nobyembre, ipinautob kang kumpanya nin petrolyo sa nasyon ang panibagong aumento sa presyo kan gasolina sin diesel. Efektibo kaso bagong alas 6 nin aga, ang presyo kan gasolina sin diesel may dugang na 1.20 kada litro, mientras na ang presyo kan kerosene daiman pagbabago dahil sakop ini kan price freeze na ipinautob matapos ideklarar sa bilog na nasyon sa iraram kang National State of Calamity. Ang presyo kan petrolyo sa pangkinaba na merkado panago sa nagitaas dara kan peligro kan pagbulos kan Russian oil sa merkado dahil sa Ukrainian strikes asin sanctions na ipinataw kang Estados Unidos. Health news, aramon ta daw ang paglakaw daw nin 7,000 na steps kada aldaw may dakulang epekto sa long-term health nin tawo. News Director Mar de la Cruz sa istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Nagluwas sa bagong pag-aadal ng paglakaw nin at least 7,000 steps kada aldaw. May dakulang pagbabago sa long-term health nin sarong individual. Na-discovery kamang health experts na ang mga tao na consistently nagkakabot sa 7,000 na steps kada aldaw, igunan 38% na lower risk ng dementia, 25% ng mababa ang peligro na magkaigunin helang sa puso, as in 50% na baba ang peligro ng atap na pagkagadan. Ang findings sali sa lawig na panahon in pag-aadal na ginibo ka mga universidad sa Estados Unidos at sa Europa na nagtutok sa adult health outcomes sa nagkapirang mga taon. Ang resulta nagsasabi na maski ang moderatong daily activity pwedeng dramatically mabawasan ang peligro ng seryosong helang. Health News from Newsbase, Mardela, Day Niba. Salamat pa Mar sa Health News. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Mientras tanto, live report hali po sa Pag-asa kasabay si Dan Triunfante sa Kamugtakan Kampanahon. Good morning, Dan. Good morning po sa inyong lahat at sa ating mga tagapakinig ngayong araw ng Martes, November 18, 2025. Wala po tayo ngayong minomonitor na yung low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantalang ITCZ or Intertropical Convergence Zone na nakaka-apekto sa Southern Mindanao, Northeast Monsoon na nakaka-apekto sa Extreme Northern Luzon, Easterlies ang nakaka-apekto dito sa natitirang bahagi ng ating bansa. Dito sa Bicol Region dahil sa Easterlies, asahan po natin ang maulap na papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pagulay at mga tandong sa probinsya ng Albay, Catanduanes at Sorsogon. Samantalang bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga chances pa rin ng mga isolated mga pagburan at mga thunderstorm ang pwedeng ma-experiensyahan dito sa probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur at Masbate. Ang agwat po ng temperatura sa ngayon ay possible umabot ng 25 to 32 degrees Celsius. Ang araw po ay sumikat ng 5:45 ng umaga. Dito ay lulubog ng 5:15 ng hapon. At yun lang latest galing dito sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon, si Dan Triunfante. Maraming nahaga po. Salamat Dan sa report hali dyan sa Pag-asa. Mga tugang iyang pandetalles kan mga bareta ngunyan pong aldaw digdi po sa GB News Express. Nagsurat kan bareta News Director Mar de la Cruz. Katawang po dyan si Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani. Siyempre po ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex.
Pambatang Lagundi Plamex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herprint ang sagot. Walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay sa bawat design. Tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay sa bawat design. Tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Basta Morning, Henry M. Alright, sige, balik ta mga tugang sa programa. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng protection Liverade. Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa salud asin protection kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayo. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray po na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para sa baskog na atay. Ang Liverade Silimarin Capsule mawakal sa mga butika nationwide. Hello? Good morning, ma'am. Ano po may paglilingkod? Sir Henry, mapatapang lang po kami. Tungkol po sa ano, ma'am? Uni pong ilaw mi sa Santo Domingo, sa Lidong, Purok 5. Okay. Hanggang yan po, dahil pa kaming ilaw. Kasalin pa po nawara ang ikuryente? Pagpuan pa po kang pagbagi, sir. Ah, okay. Purok, madali lang. Tay surat ko ha. Tay forward ko tabi sa alay ko ha. Purok 5. Purok 5, pataas po. Purok 5. Purok 5, Iraya. Oo, Purok. Bako po Purok 5. Purok 5 ano? Ay, oo. Paulok, tagaman sa madam. Gari ba mundoong ka? Purok 5. Ano nga po ito? Purok 5, Barangay? Lidong, Santo Domingo. Lidong, East Domingo. Okay. Hanggang kan umina, nataabot apo tanay panibalik ang kuryente? Ay, hindi nga ni kayan, sir. Pero digdi, sir, sa mga iguana. Sa katalang mong purok? Opo, ang wara po kan sa paitaas po. Ay, nako. Bako pa man ka Madam Dagit? Po? Bako ka pa man po Dagit? Ay, bako man po. Kapagpuga pa po, sir. Pagpigpalo up po kaya duman. Anong sabi? Ang taramon, sa aga na. Permi na siya ng sa aga. Sa aga? Kaya ang timsong kayan, Sir Henry, may bukas pa. Namiss ka talaga. Sir Henry. Po. Makairakon man po ang mga estudyante. Yung nga ni. Sige po, tayo paabot ko po ha. Saan po ka mo nag-report, madam? Saan po ka mo nag-report ka na yung kuryente dyan sa Santo Domingo mismo? Sain? Di man po sa Santo Domingo sa Bayad Center. Ang Bayad Center po, salik. Ang Bayad Center baka ba nang salik ko? Ha? Bayad Center kan alay ko mismo ha? Opo, hindi na sa tigbabayadan ni sa sentro kan Santo Domingo. Ah, okay. Purok 5 ha? Lidong, okay. Iraya po. Iraya, okay. Opo. Sige po ma'am ha? Okay. Salamat. Bye-bye. Okay. Oy mga taga dyan sa Aleco tabi sa Santo Domingo. Ano man tabi ka para tuga-tugaan maninduman ini na sa tuya man na listener man. Pag minado man, matuga kamo sa aga. Iba man tabi nindo pag para tuga-tuga. So, trabaho naman po nindongon yan. Trabaho naman po nindongon yan. Irak man kan mga tao. Basta nag-ireskulan mga aki o iyo po, mga taga Aleco. Diyan po sa Santo Domingo. Purok
5, tabi, Iraya, Kanlidong, Santo Domingo, Albay. Asikasuhan naman po. Tapos ibangan, igwan ng kuryente. Nilugod na mga taga Purok 5, dyan po sa Lidong, baka po pwedeng maasikaso nindo ha. Mapagalon po pag bargireskuilan mga aki. Baka po pwedeng paki-priority nindo. Tabi ha, mga taga Lidong, ang mga taga Aleco, please, dahil pagparatuga-tugaan ang mga tawong nangangayip, kung prangkaon lugod, kung tatrabahoon o dai. Kung dai kaya, taraman. Bako na oral pagdyan sa indo, tataraman nindo kisaaga na. Iyo po, mga taga-Aleco, dyan tabi Santo Domingo, nakikisuyo ini ng listener ta sa Purok 5, Lidong, Santo Domingo, Albay. Baka po pwedeng i-priority nyo niya nindo na aga, ha? Iyo, hello? Hello po, sir. Good morning, sir. Good morning po. So, di ba kayo sa barangay hindi bakasay kaso nagapod ka sugma na may kuryente. May kuryente na kami. Ay, dapat na ka nag-apod. Ka-challenge na naman kita duman sa ibang barangay. Di man sa tigano ko, garo kamay na bakal na pag di pa isin sa indong day kaming kuryente. Malisto o nang aliko. Sa imo, sa indo kami mapasalamat po ko sa aliko. Uy, Deka daw ka ang tabi, may araw kayo ni. Kita, instrumento man sana kita. Pero ang dapat ang pasalamatan mismo, so Aleco. Iyo. Sa Aleco, ha? Duno, kayo pala maugmahon ka na. Salamat ka sa 2028, ika ang kamuyang asahan. Salamat. Sige, bye-bye. Bye-bye. Alright. Sige, thank you. Alright, bye-bye. Stoy. Uminapod pa itong taga hindi bakakay na nagapod sa kuya kaswapon. Mga taga, ini tabi, ipoporward ko sa Aleco ini ha. Pagisuyo man sana po, Mga taga nagtatrabaho dyan sa Aleco, sa Santo Domingo, please. Purok 5, Iraya, Lidong, Santo Domingo, Albay, hanggang mo niyan, day pong kuryente. Pakiayos po, ngani po na magugma lamang itong listener na nagdadangog mo niya na pagkaaga. Okay? Pwede tabi pag-call out man kang attention kan Aleco, tadai patabi kuryente sa Villahermosa, daragapon pakan pagkabagyo. Nako, sige. Villahermosa, Daraga, Albay. Sige po, noted ha. Tabig surat ko po digdi. Ano ba ito? Villahermosa. Sa mga tagas DCTV, baka pwede maayos ang linya may digdi sa Villa San Jose, Bagong Bayan. Nagwawara ang senior midigdi, wara na daw siya libangan, dahin niya na iling si Tanggol. Si Tanggol ini John? Sini? Bako na akong updated ngunya na. Bako na akong updated tabi. Tanggol pala. Blessed morning. Pagkigreet po, happiest birthday to my colleague, Ma'am Meggy. Nadangog mo na po sa VO na pegsin ko sa messenger mo. Iyon na po, Ma'am Claire. Nadangog ko na po. Ma'am Claire, nadangog ko na po ha. Happy birthday po kay Ma'am Meggy. Ang pagka-deliver po, Ma'am Claire, araw ganito, awan takakitip. Ang delivery ka itong word na ginamit mo, dapat, so ito, imagine mo gari bagahali sa banyo na nakatuwalya, tapos apulon ka, iyang pamboses dapat, 5:30 na, naligo ka na ba? So, Ma'am Claire, an accent po, so gari bago ka magkarigos, na nakatuwalyahon ka sa lawas muna sa payo, iyo po, ang instruction on there, man, okay man po, Ma'am Claire? Okay, ma'am. Pwede po itong gibuhan kipaagi, ha? Pipa-edit ko lang, pipabugtakan ko lang ki music, para po maging magayon, ha? I mean, bako para maging magayon, para ma-enhance further. So, sa imo tabing boses, buda so delivery mo. Pero magibo ka pa po ki ngaya, 5:45 na. Araw kaya. Ngaya, 6:30 na. Mga sudakol-dakol tabi ngaya 7:30 na. Mga araw kayang tabi, po. Gabi lugod nga. Parang nga ako nag-volunteer, nagkulong niya lugod sa instruction. Po, araw po kayo ito. Mga quarter, 5:45, 5:30, 6:30, 7:45.
Nagulping niya lugod. Basta, medyo, lambingan mo pa po, lambingan mo pa, ha? Lambingan mo pa. Globe Internet Provider, baka pwede pakiayos mantabi kan internet digdi sa malilipot. Partikular po sa San Francisco, kamuna sana ang wara internet digdi. Ani bang provider Iguana? Good morning. Happy birthday kay Verlin Bautista Longoria from MMC. Good morning. Pabati po kay Papsi Mustar dyan sa Bangkerohan, Legazpi City. Okay na po? O sige na ta, alas 7 na. Pasensya na po sa mga dahito nagkabarasa na mga mensahe nyo na pagkaaga. Sige po sa satuya na programa. Okay na. Ayun. Okay. Sige po. Alas 7 na. Alas 7 na. Narigos ka na? Alas 7 na. Naligo ka na ba? Kami ngayong mga taga-daraga, daipa, tamaluya ang bulos kan tubig. To me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa sendo pong programang Anhapo. Thank you, goodbye. God is good all the time. Standby na po sa DCGB Bareta alas 7 kasabay si News Director Mardela Cruz. Din po Jasmine Balolo. Si ini po si Henry M. Nagsasabing tapos na ang programa. Lakaw, pasiring sa lamesa. From one lover to another, I can't live without you. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang